Уӕдӕ мах базонгӕ стӕм аланты хӕстон архӕйдтытимӕ, сӕ культурӕ, сӕ традицитимӕ. Фӕлӕ нын цымыдисон у алантӕн сӕ хӕдзарадон архайд, цӕмӕй цардысты, уый дӕр. Амӕй размӕ алӕвӕрдты лӕмбынӕг ӕрзырдтам алантӕй нӕм се ӕртӕфункцион культура хӕццӕ хауи тыххӕй. Ома нӕ фыдӕлтӕ рагӕй фӕстӕмӕ дӕр сӕ зӕрдыуаг аразгӕйӕ архайдтой ӕртӕ функцийӕ. Ома хӕстон функци, удварнон функци ӕмӕ хӕдзарадон функци. Лӕмбынӕг мах ӕрзырдтам хӕстон функциаты нӕ фыдӕлтӕ историмӕ сӕрды. Лӕмбынӕг ныхас цыди нӕ традицион культурӕйы тыххӕй. Абон та мӕ фӕнды ажурӕм нӕ фыдӕлтӕй нӕм цы хӕдзарадон сӕрды ӕгъдӕуттӕ ӕрхӕццӕ, уый тыххӕй. Бирӕ хӕттыты зӕрд цыди, ирон адӕм кӕй сты рагон знӕмтӕ, скифтӕ, сарматтӕ, алантӕ, фӕдонтӕ. Фӕлӕ ирон адӕм куыд адӕм хафта рагӕй фӕстӕмӕ сардысты ӕмӕ сӕрынч Кавказы, ӕмӕ нӕ истори, нӕ культурӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Кавказы сардӕй, Кавказӕй атонӕн нӕй. Уый тыххӕй куы дзурын байдайӕм нӕ рагфыдӕлты тыххӕй, уӕд, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ирудги нӕ хъуыды хъуамӕ дарӕм нӕ ирайнаг фыдӕлты, ома скифты, сарматты, аланты, иннӕрдги нӕ зӕрдӕ ма хъуамӕ рух кӕна, уыцы фыдӕлтӕ Кавказы тынг рагӕй кӕй сӕрынчуй. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕрмӕст кувын, ӕрмӕст хӕссынӕй сӕрд нӕ уыди, уымӕн ӕмӕ албон сӕрды хъуамӕ куыст, нӕ фыдӕлтӕ хъуыды кодтой куыстыл дӕр, цӕмӕй фос дӕр дардтой, зӕххы куыст дӕр кодтой. Мӕ хӕусы функци, хъӕумӕ хӕдзарадон функци уыди, нӕ фыдӕлтӕй нӕм се ӕртӕ ахсджиаг функци хӕццӕ сӕ иу. Ноджыдӕр ма йӕ зӕрдыл лӕууын кӕнын, мӕнӕ нӕ ирон тырыса, нӕ национ тырыса ӕртӕ хуызы дӕр кӕй сты ӕвзӕртӕ функцийы ӕвдисджытӕ. Урс у удварны, сыгъдӕгдзинады хуыз, сырх тыхы хуыз ӕмӕ бур та бӕркады, ома хъӕзныгдзинады хуыз. Мӕ хъӕзныгдзинад ядуджени мӕ кукусай, дӕисыл ис куывтауа хиад. Ноджыдӕр ма хъуыды кӕнӕм Нарты кадджытӕ. Нарты кадджытӕм гӕсгӕ Нарт дих кӕнынц ӕртӕ хайыл, ӕхсӕртӕг, ӕртӕ мыстыр мыггаг кӕнӕ ӕртӕ хъӕуы, ӕхсӕртӕггатӕ, Алӕгатӕ ӕмӕ Борӕтӕ. Ӕмӕ джы хъӕзныгдзинады функци ис Борӕтӕн. Ӕхсӕртӕггатӕ сты тыхджын мыггаг, Алӕгатӕ сты зӕнджын мыггаг, зӕдтӕ, дауджытӕ кӕм ӕртӕхынц, кӕимӕ ныхас кӕнынц, уыдон. Ӕмӕ Борӕтӕ та сты зӕхджын ӕмӕ фосджын. Сӕ хистӕр Борӕты Бурӕфӕрныг ӕмӕ йӕ номы дӕр баззади йӕ функци бурфарн. Ома бур та у хъӕзныгдзинады хуыз. Ӕмӕ хъӕзныгдзинад не дуджинимӕ дӕ зӕххыты куы кусай, дӕ фосмӕ куы дӕ хъус куы дарай, уӕд куы сӕ дӕ исыл искуы фтауай, уӕд. Ӕмӕ кӕдымӕ нӕ рагфыдӕлтӕй нӕм ӕрхӕццӕ ис бирӕ алыгъуызон шоутӕ. Кӕстӕр дзурынц сӕ хӕстон хъуыддагыл, сӕ удварныл, уӕд уыдонӕй фӕстӕдӕр бынаты кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕ ӕвӕрын сӕ хӕдзарадон куыст. Аланты хӕдзарадон архайдтытӕй нӕм, хъыгагӕн, фысты ӕрмӕджытӕ хӕрзцъус ӕрхӕццӕ ис. Чи нӕм дзы рхӕццӕ, уыдон дӕр ӕрӕджиау. Фӕлӕ нӕм рагон бердзенаг, стӕй римаг фысджытӕй цы фыст ӕрмӕджытӕ ӕрхӕццӕ ис, уыдонмӕ гӕсгӕ зӕгъӕн ис, кӕд цӕугӕцард кодтой скифтӕ ӕмӕ сӕрмӕттӕ, уӕддӕр нӕ рох кодтой сӕ хӕдзарадон архӕйдтытӕ дӕр. Дардтой фос. Фӕлӕ зӕххы куыст къаддӕр кодтой. Ӕмӕ алантӕ та сӕ удварны, стӕй сӕ царды алы хъуыддаджы дӕр райстой сӕ фыдӕлтӕ, скифтӕ, сӕрмӕттӕй сӕм цы ӕрхӕццӕ ис, уыдон иуылдӕр. Ӕмӕ адарддӕр кодтой, ӕмӕ дзы махы онг дӕр бирӕ цыдӕртӕ ӕрхӕццӕ ис. Нодаме biatén hafta bozodinek odéstó skifte szarmot nem alantara csogodeszte savgásardodamok. Szakisendam juran nirbinat kuttui, szakisendam زختا نيرقم كتوي قرات نصارستوي ودوش نخص وچن بنتون رسنا ومن ما اسكيفتلر صرمتلر مستي ألانتلر ودستش ترادم Бирӕ адӕм уыдысты. Мӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыдон сордысты кӕм быдырты, кӕм хӕхты, мӕ хӕхты мӕ быдырты та сорд уавӕр иугъуызон нӕ вӕййы. Кӕмдӕр сӕугӕ сорд кодтой, зӕгъӕм, Скӕсӕн Европӕйы быдырты, Донмӕ, Волгӕйы астӕу быдырты. Фылдӕр сагат Сау денджызы сагат фӕрсты кӕм уым фылдӕр чи зоны сӕугӕ сорд кодтой, фӕлӕ Кавказы тынг раджы рахызтысты уже бынӕттон, сӕрбынӕттон сты, ома бынӕттон сорд кодтой. Горӕттӕ дӕр сӕм фӕзындис, ома стыр стыр хъӕутӕ ӕмӕ зӕххы куыст дӕр кодтой. Ӕз тынг бирӕ нӕ зурджан скифты мӕ сормотты тыххӕй, фӕлӕ Наирӕ фыццӕгӕм ӕнусӕй нӕм ӕрхӕццӕ ахӕм шоу. Наирӕ шыппур форостӕм азы Цӕгат Кавказы, бавӕрдта Цӕгат-Ныгуылӕн Кавказы рауадис хӕст, иуге римаг ӕфсӕдтӕ уыдысты, иннӕге та боспойраг паддзах Митридат. Мӕхасы хӕсты хайад райстой сарматтӕ дӕр, ома аурстӕ ӕмӕ сирӕгтӕ дыууӕ сармат ӕмзнӕмы. Мӕ уый тыххӕй римаг историк Тацит афтӕ фыссы, аурстӕ, дам, ӕрбацыдтой сирӕгтӕм ӕмӕ сын сӕ сӕйраг горӕт Успайы ӕрхъула кодтой. Мӕ Дамхуызы горӕт, афтӕ сӕйраг горӕт, дам, уыди стыр, йӕ алыварс уыдис бырутӕ ӕмӕ къанаутӕ. Дон сӕмӕ сисын зын уыдаид, мӕ бырутӕ. Ома уыди фидар горӕт. Мӕ уый ууыл дзурӕг у, ацы горӕт ахӕм фидартӕ алыварс кӕй уыди фидӕрттӕ арӕзт, ома бырутӕ ӕмӕ доны къанаутӕ къахт. Ууыл дзурӕг у, мӕ хай кӕй уыди бынӕттон адӕм бынӕттонӕй бындуронӕй кӕм сардысты хӕуи. Ӕмӕ ма хӕуи ууыл дзурӕг у, мӕ уыдон уже кодтой зӕххы куыст дӕр ӕмӕ фосдарды куыст дӕр. Ома бынтон сӕвгӕсард нал кодтой. Ӕмӕ уый фӕстӕ дӕр археологон материалтӕ куыд ӕвдисынц, ӕмӕ нӕм фысты ӕрмӕстӕ куыд ӕрхӕццӕ, афтӕмӕй алантӕ фыццӕгӕм ӕнусӕй фӕстӕмӕ дӕр кодтой зӕххы куыст. Ома Цӕгат Кавказы алантӕ кодтой уже бындурон ссард, сӕ сӕрӕн бынӕттӕ нӕ ивтой, мӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сӕ сӕйраг куыст уыди зӕххы куыст. Ахуыргӕндтӕ, фыццаджыдӕр археологтӕ афтӕ дзурынц, ома сӕ Цӕгат Кавказы алантӕн сӕ сӕйраг куыстытӕ, то есть сӕ хӕдзарадон куыст сӕйраджыдӕр уыди сӕ зӕххы куыст ӕмӕ фосдарды куыст. Фӕлӕ Цӕгат Кавказы территори дӕр иугъуызон нӕу, исчи быдыртӕ, исчи хохбӕстӕ, хохрӕбынтӕ, мӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, быдырты фылдӕр кодтой зӕххы куыст. Алантӕй хӕхбӕсты чи ӕрбынат кодтой, уыдон та фылдӕр кодтой фосдарды куыст. Дардтой лыстӕгмӕ ставд фос. Иууыл кадджындӕр та сӕм уыдис бӕхдарды куыст. Уый сӕ хъуыдис канд хӕстон хъуыддаджы нӕ, фӕлӕ сӕ хъуыдис иу ранӕй иннӕ ранмӕ цӕуынӕн дӕр. Уыдис сӕм, хуым кӕмӕй кодтаиккой, ахӕм бӕхтӕ дӕр. Хохаг лӕгӕн иууыл кадджындӕр уыдис хорз бӕх. Хӕхты уӕддӕр хуымзӕххытӕ цъусдӕр и, зӕхх хуым кӕнынӕн баззаг баззог зӕххытӕджы цъусдӕр и, ӕмӕ уым та фылдӕр кодтой фосдарды куыст. Ӕрхӕццӕ ис археологты фӕрсы бирӕ аланты зӕхкуысты мигӕнӕнтӕ. Ӕмӕ уыцы мигӕнӕнтӕм лӕмбынӕг куы ркӕсӕм, уӕд нӕ бон у мӕ зӕгъӕм, мӕ алантӕ хъӕууон мигӕнӕнтӕ, ома зӕхкуысты мигӕнӕнтӕ кӕй уыдысты бирӕ ӕндӕр ӕндӕргъуызӕттӕ уже. Кӕмдӕр уже фӕзынди уже ӕфсӕйнаг гутӕттӕ, кӕсытӕ ӕфтыгътой салдар шадголы, мӕнӕ ма мах рӕстӕджы куыд хуым кодтой, ома салдар шадголы ӕфсӕйнаг гутоны сыфтыгътой, ахӕм гутӕттӕджы разынди. Исчи иу сӕд кӕй хъуыди, ахӕм ӕфсӕйнаг гутӕттӕ. Мӕ хохбӕсты та фылдӕр архайдтой хъӕдын дзывырӕй. Дзывыр ма раджы дӕр хӕццӕ, мой хъӕдын гутон уыди, ӕрмӕст йӕ бырынкъ, йӕ кӕмӕй хуым кодта, зӕххы уый уыди ӕфсӕйнагӕй. Уырыссагау лемех хуыйны. Ӕмӕ быдыртӕ дӕр уыдысты. Дыууӕ хатты кӕй хуым кодтой, ахӕмтӕ, ома двухполе, трехполе, дыууӕ созийӕ бахуым кодтой, уӕд хъусӕнтӕ, ӕвӕццӕгӕн, афтӕ бирӕ нӕ уыди, минералон хъусӕнтӕ уӕлдай нӕ, бынтондӕр нӕ уыди, ӕрмӕстдӕр уыди органикон хъусӕнтӕ, мӕ сӕмӕй зӕхх хуыздӕр лӕвӕрдтаид тыллӕг, уый тыххӕй дыууӕ тазы бакуыстой, стӕй ӕй баулӕфын кодтой, иу аз, дыууӕ азы, стӕй та йӕ бахуым кодтой. Уырыссаг афтӕ хуыйнынц двухполе, трехполе, то есть иу быдыр улӕфы, иннӕты кусын кӕныс, та иннӕты кусын кӕныс, иуджы улӕфы. Мӕхиуыл дзурӕг у, зӕхкуысты культурӕ алантӕм уже тынг бӕрзонд ӕмвӕзадыл кӕй уыди. Сохӕм хъӕуы хӕдзарадон, ома культурӕтӕ сӕм уыди, ууыл дӕр куы рзурӕм, уӕд зӕгъын хъӕуы, мӕ уыдон дӕр кӕй уыдысты бирӕ. Фыццаджы дӕр алантӕм сӕмӕй сордай куйты тыххӕй сӕ хъуыди кӕрзын. Мӕ кӕрзын сӕмӕй скодта куйты тыххӕй та тыдтой фыццаджыдӕр бирӕ еу, стӕй тыдтой мӕнӕу. Ӕмӕ сӕ мӕнӕу уыди шолдар сурты уже, шолдаргъуызон сурты. Хъӕбӕрхор сӕм уыди ноджы ӕмӕ бирӕ халсарон культурӕтӕ. Мӕнӕ мах овощной культурӕтӕ кӕй хонӕм, хӕрдон бирӕ халсарон культурӕтӕ. Ома бӕлвырдӕй нӕ бон у зӕгъӕм, кӕд сӕм уыди булк, кӕд сӕм уыди хъӕдындз, уыди сӕм алыгъуызон кӕрдӕджытӕ. Кӕй зӕгъын ӕй картоф сӕм нӕма уыди, нартхор сӕм нӕма уыди, уыдон нӕм раджы ӕрбахауд, уыдон Америкӕ ӕрбахаугӕ сты. Фӕлӕ сӕм, куы зӕгъын, бирӕ уыди алыгъуызон халсартӕ. Алайнаг фос уыди, опять-таки, уый дӕр та уыди бирӕгъуызон, ома дардтой ставд фос, лыстӕг фос, лыстӕг фос фыстӕ, сӕгътӕ. Мӕ иуыл кадджындӕр та уыди бӕхдарды фос, бӕхдарды хъуыддаг, конечно. Алантӕ сӕ фыдӕлтӕй, мӕ рагфыдӕлтӕй фӕстӕмӕ дӕр сӕм бӕх уыди кадджын. Хъӕуи канд хӕстон хъуыддаджы нӕ уыди, фӕлӕ сын уыдис, сӕмӕ иу ранӕй иннӕ ранмӕ сыдаиккой, бӕх, мӕнӕ куыд фӕныс, средство передвижения сын уыди, ӕмӕ сӕм уыди алыгъуызон бӕхтӕ, ома уӕззау куыст чи кодта, хуым кӕмӕй кодтой, ахӕм бӕхтӕ дӕр, конд галтӕй нӕ хуым кодтой, конд къамбецтӕй нӕ хуым кодтой, къамбецтӕ дӕр сӕм уыди алантӕм. Фӕлӕ ма-иу бирӕ хатт быдырты уӕлдай дӕр бӕхӕй дӕр хуым кодтой. Фӕлӕ хохаг лӕгӕн йӕ сӕйраг уыди, кадджындӕр уыди хорз бӕх. Бирӕ ӕвӕццӕгӕн йӕ бинонты дӕр баивтаид хорз бӕхыл. Уый мӕнӕ раджы дӕр хӕццӕ куы хъуыды кӕнӕм Лермонтовы Сӕгуи Черкесты тыххӕй фыссы, фӕлӕ Лермонтовӕн герой нашего времени йӕ хойы бӕхыл куы ивта, уый. Азамат йӕ хойы сӕттӕ уыди баивта Белайы бӕхыл. Нӕ фыдӕлтӕм дӕр афтӕ бӕх уыди тынг кадджын. Дардтой алыгъуызон мӕргътӕ, кӕрчытӕ, хъазтӕ, гогызтӕ, нӕ гогызтӕ сӕм нӕ хатыр гогызтӕ дӕр нӕм Америкӕ хуыд бабызтӕ. Хирын хӕрӕг уыди Кавказы хӕхты винӕ уыди уый зын зӕгъӕн у. Скифтӕ хӕрӕг фыццаг федтой, уӕртӕ сӕм персаг паддзах Дарий куы ӕрбабырста, уый фсадимӕ уыди бӕхтӕ дӕр, хӕрджытӕ дӕр. Уӕдмӕ скифтӕ хӕрӕг никуы федтой. Фӕлӕ гӕнӕн ис мӕ алантӕм уже хӕрджытӕ дӕр уыди, литературӕ никуы ис сӕ кой. Фӕлӕ мӕ уый зӕгъын фӕнды, аланты фос кӕй уыди ӕндӕр мӕндӕргъуызон. Мӕ ноджы дӕр ын ахъуыды ма кӕнӕм, Нарты кадджыты баззади сум фылдӕр сты фыстӕ, истӕ сӕгътӕ, мӕ ставд фос.